Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ бакӕнгӕ куыстмӕ дарддӕры хӕстӕ Генералон прокуратурӕйы уагъд ӕрцыд хыгъдон ӕмбырд. Гъдулеты хъӕуы ссардӕуыд ӕхсӕнгарзы нӕмгуытӕ, цы мадзӕлттӕ ист цӕуы ацы цауы фӕдыл. Нӕ республикӕйы хицӕн районтӕм нӕ хӕццӕ кӕны телесигнал, цы у йӕ аххосаг. Азы фыццаг ӕмбисы сӕ бакӕнгӕ куыст. Пандемиямӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ прокуратурӕйӕн бантыст егъау куыст бакӕнын. Банысан кодта йӕ раныхасы нӕ республикӕйы генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг. Хыгъдон ӕмбырды сӕйраджыдӕр ныхас цы фарстытыл цыд, уыдон тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕджы рмӕг. Ацы азы фыццаг ӕмбисы нӕ республикӕйы Генералон прокуратурӕйы фӕдагурӕн хайад байгом кодта 15 уголовон хъуыддаджы. Ӕхсӕз уголовон хъуыддаджы та гом ӕрцыдысты раздӕры хъуыддӕгты бындурыл. Уыдоны хсӕн сты резонансон хъуыддӕгтӕ, кӕцытӕ гом ӕрцыдысты 273-ӕм статьямӕ гӕсгӕ, ома паддзахадыл гадзрахатӕй рацӕуӕн. Дзырд цӕуы Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы раздӕры сӕргълӕууӕг Сергей Липины тыххӕй, кӕцы фӕзӕрдӕхсайгӕ паддзахадыл гадзрахатӕй рацӕуыны хъуыддаджы. Это такие резонансные дела, как он уже отмечал, и в отношении Кабисова по 27 эпизодам, и в отношении семьи Липиных, которые занимались шпионажем и закончили свою деятельность государственной изменой. Уголовное дело было возбуждено в прошлом году, в этом году мы его окончили, направили в суд, и в настоящее время уже нашими работниками поддерживается обвинение, вышли на прения. Я думаю, что неделе уже по уголовным делам будут уже приговоры. Хыгъдон рӕстӕджы Генералон прокуратурӕйы фӕдагурджытӕ экономикон ӕмӕ уголовон фыдракӕндты фӕдыл уголовон хъуыддӕгты фӕлгӕтты паддзахадон къазнамӕ раздӕхтой 5 200 000 сомы. 16 медицинон кусӕджы Генералон прокуратурӕйы ӕрдыгӕй ӕрцыдысты фӕдзӕхст. Уыдон сӕ пациентты хостӕ самал кӕныны нысанӕн ӕрвыстой сӕхи сӕрмагонд ӕфтиӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма медицинон уагдӕтты хостӕй сифтонг кӕныны фарст ис сӕрмагонд хъусдарды бын. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ азы райдианы басгӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады объектты. По результатам данной проверки в настоящее время также готовится представление об устранении нарушений закона, тоже связанного с хранением лекарственных средств, и касаться оно будет условий и порядка транспортировки лекарственных средств на территории Южной Осетии. Так как мы уже в ходе проверки установили, что порядок завоза лекарственных средств не соблюдается. Азы фыццаг ӕмбисы Цхинвалы горӕты прокуратура срегистраци кодта 29 фыдракӕнды, уыдонӕй 26 раргом ӕрцыдысты. Азы фыццаг ӕмбисы уӕззау фыдракӕндтӕй регистрацигонд ӕрцыд 10, уыдонӕй раргом ӕрцыд 9. Ацӕугӕ азимӕ абаргӕйӕ регистрацигонд фыдракӕндты нымӕц фӕкъаддӕр сты 25%. Ӕмбырды рӕстӕджы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрады органты иумиаг информацион-координацион центры дыууӕ кусӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Ныр сӕхицӕн тӕрхондонон экспертизӕтӕ уадзынӕн бар сын кӕй ис, уый фӕдыл. Ныр не специалисттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ куы рауӕрӕхдӕр кодтой, уӕд сӕ бон уыдзӕн уазал ӕхсӕнгарзы документы техникон, криминалистон, дактилоскопион, баллистон, рӕмудзӕн техникон, къухфыстон, химикон ӕмӕ ӕндӕр хуызы экспертизӕтӕ аразын. Оттаты Алена, Цоциты Марианна, Бязырты Стелла, Куыдзиты Азӕмӕт, Ӕрсойты Зарима, информацион рауагъд абон. Уагъд цӕуынц басгарӕн мадзӕлттӕ. Оперативон профилактикон мадзӕлттӕ уадзыны фӕлгӕтты Ленингоры районы Гъдулеты хъӕуы ӕдзӕрӕг хӕдзары ссардӕуыд ӕхсӕнгарзы нӕмгуытӕ. Ахӕм цауты фӕдыл паддзахадон ӕдасдзинады комитет та радон хатт фӕдзӕхсы ӕмбӕстӕгты. Иумиаг оперативон профилактикон мадзӕлттӕ уадзыны фӕлгӕтты нӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управлениимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ, Ленингоры районы Гъдулеты хъӕуы ӕдзӕрӕг хӕдзары ссардтой ӕхсӕнгарзы нӕмгуытӕ. Уыдон нымӕцы 376 нӕмыджы, гранатометты 7 нӕмыджы, 3 гранаты, 4 гранат сӕфтиндзӕны, фитилтӕ, электронон детонатортӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕ. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет та радон хатт хъусын кӕны: ӕнӕзакъонӕй ӕхсӕнгарз самал кӕнын, йе фснайын, ӕндӕр адӕймӕгтӕн ӕй раттын, ауӕй йӕ кӕнын, ӕндӕр бынатмӕ йӕ аласын, афтӕ ма ӕхсӕнгарзы хицӕн хӕйттӕ ӕмӕ нӕмгуытӕ ӕнӕзакъонӕй ӕфснайын уголовон фыдракӕнд кӕй у, уый тыххӕй. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕны ӕндыгъд уавӕр ӕмӕ арӕныл сфидаргонд административон-барадон режим Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй арӕхдӕр хӕлд кӕй цӕуы, уый хынцгӕйӕ гӕнӕн ис ӕмӕ цы нӕмгуытӕ ссардӕуыд, уыдонӕй кӕй хъуамӕ спайда кодтаиккой нӕ республикӕйы территорийыл хотыхджын провокацитӕ саразынӕн. Ацы рабӕрӕггонд цауы фӕдыл республикӕйы барадхъахъхъӕнӕг органтӕ уадзынц басгарӕн мадзӕлттӕ. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Фӕстаг бонты нӕ республикӕйы коронавирусӕй фӕрынчыны цаутӕ нӕ рабӕрӕг. Ацӕугӕ улӕфт бонты цы тестытӕ арӕзт ӕрцыд, уыдон се ппӕт дӕр равдыстой ӕппӕрццаг хатдзӕгтӕ. Хъусын кӕны Югосетпотребнадзоры комитет. Медицинон уагдоны дохтырты хъусдарды бын ис 4 адӕймаджы. Уыдонӕй ӕртӕ сты Цӕгат Ирыстонӕй чи ӕрцыд, уыдон ӕмӕ иу та бынӕттон медперсоналӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Телекӕсӕгмӕ оперативон ӕгъдауӕй информаци хӕццӕ кӕнын. Ахӕм у сӕ архайды сӕйраг нысан массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕн. Нӕ телеуынынады кусджытӕ дӕр ӕрвылбон сты сӕ куысты уӕлхъус. Архайынц, цӕмӕй нӕ республикӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ рӕстӕгыл зонгӕ кӕной телекӕсджыты. Фӕлӕ, хъыгагӕн, телесигнал алы ранмӕ нӕ хӕццӕ кӕны, цы у йӕ аххосаг. Фарст рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Ныры дуджы телеуынынадӕн стыр нысаниуӕг ис адӕмы царды. Телеуынынады фӕрцы адӕмӕн ис фадат, цӕмӕй зонгӕ кӕной ног хабӕрттимӕ, афтӕ ма кӕсой хиирхӕфсӕн алӕвӕрдтӕм. Нӕ телеуынынад дӕр адӕмы размӕ хӕссы нӕ ӕрвылбонон царды хабӕрттӕ, нӕ республикӕ, стӕй ма уымӕ ӕдде цы хабӕрттӕ цӕуы, уыдон. Нӕ исӕн къордтӕ ӕрвылбон дӕр ацӕуынц республикӕйы хъӕутӕм ӕмӕ зонгӕ кӕнынц уыдоны царды уавӕртимӕ, сӕ проблемӕтимӕ. Сӕрмагонд алӕвӕрдты редакци дӕр архайы ӕхсӕнадон, политикон, литературон ӕмӕ тематикон алӕвӕрдтӕ бацӕттӕ кӕныныл. Фӕлӕ, хъыгагӕн, бынӕттон телеуынынады сигнал алы ранмӕ рӕстӕгмӕ кӕнӕ та бынтондӕр нӕ хӕццӕ кӕны. Уый тыххӕй цӕрджытӕ арӕх сӕ хъазтимӕ ӕрбацӕуынц телеуынынадмӕ. Рогӕй нын не вдис, рогӕй. Рогӕй, вообще дӕр тынг рогӕй. Иумӕ къинау. Хицӕн дӕр вӕййы тагъд-тагъд ахицӕн вӕййы, цыдӕр дзӕбӕх байхъусай мӕ уыцы моментыл ахицӕн вӕййы. Нӕ телеуынынадӕн интернеты популярон социалон хызӕгтӕй цалдӕр ис аккаунттӕ Instagram, Facebook, афтӕ ма нын ис канал YouTube-ы дӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, алкӕмӕн фадат нӕй, цӕмӕй интернеты бакӕса нӕ алӕвӕрдтӕм. Уӕлдайдӕр та ацӕргӕ адӕмӕн, кӕцытӕ нӕ пайда кӕнынц ацы хуызы бастдзинадӕй. Очень обидно, когда ты делаешь репортажи, а, например, в селах люди видят вот такое. Одна передача или один проект готовится несколько недель, пока ты подготавливаешь все, и мы стараемся распространять его в интернете тоже. И получается так, что в интернете, например, в Москве люди его могут увидеть, да, по всему миру, но в районах нашей республики, где нету интернета и, соответственно, нету сигнала, люди вообще не знают, что происходит. Ивгъуыд азы кӕрон нӕ республикӕйы телеуынынад ахызт цифрӕйы хуызы ӕвдисынмӕ. Ӕмӕ алчидӕр хъуыды кодта, зӕгъгӕ, ныр нӕ телевизортӕ хуыздӕр ӕвдисдзысты, фӕлӕ афтӕ нӕ рауад. Мах бахатыдыстӕм бастдзинады ӕмӕ массон коммуникациты фӕдыл комитетмӕ, цӕмӕй нын бамбарын кӕной уавӕр, афтӕ цӕмӕн у, уый. Тынг ӕвзӕр хъуыддаг нын уыдис майрӕмбоны, куыд ӕй зонӕм, афтӕ ӕмӕ нын пъаук ӕрцахста арв. Мӕнӕн здӕриддӕр нӕ гобалдаванен басыгъдис. Мӕ, естественно, нӕ районтӕ дӕр иу сты баст паукимӕ. Паукӕй нӕм дӕттын сӕвы лесникомал, я имею в виду, нӕхӕн республикӕйы сӕвы паукӕй. Мӕнӕн басыгъди оборудование басыгъдис, нӕ Wi-Fi сети антеннатӕ басыгъдысты. Мӕн иннӕ цалцӕгӕй кӕнӕм, выходныйты дӕр куыстам. Наладили два мультиплекс, два фӕлӕ ин ирон мӕнӕн Осетия Ирыстон проблема ма басыгъдысты мӕнӕн. Цыдӕр уыдис запчастытӕ, ома стӕртхонӕн нӕй. Мӕн ин мӕнӕ хъӕлмӕ кӕсӕм, ома оборудование арвитӕм ремонт Уӕрӕсмӕ. Комитеты ма нын бамбарын кодтой, зӕгъгӕ, цӕмӕй Уӕрӕсе цы спутниктӕ сӕвӕрдта, уыдон баиу кӕной, уый тыххӕй хъӕудзӕн рӕстӕг. Ныфс нӕ ис, ацы хъуыддаг саразын кӕмӕ ӕмбӕлы, уыдон кӕй бацархайдзысты не мбӕстӕгты рӕстаг домӕн сыххӕст кӕныныл. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Нӕ алфӕмблай ӕрдз хъӕддаг сырдтӕ ӕмӕ цӕрӕгойтӕн фыдаудӕн ахастӕн вӕййы ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ, уый афтӕ кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн чысыл арсы лӕппынтӕ Маша ӕмӕ Дашайы хъысмӕт. Уыдон амӕй размӕ баззадысты ӕнӕ мадӕй, фӕлӕ не мбӕстаджы аудгӕ ахасты руаджы лӕппынтӕ абон сӕмбӕлдысты сӕ уарзон хӕдзарыл. Маша ӕмӕ Даша сӕхи ӕрдзы хъӕбысы куыд дардтой, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ дӕр. Арсы лӕппынтӕ Маша ӕмӕ Дашайы абон ауагътой хъӕды. Лӕппынты уый размӕ ссардтой хъӕды ӕмӕ цалдӕр мӕй уыдысты Солнечные территорийыл цы хӕрӕндон ис, уым. Ам сӕ хъомыл ӕмӕ цӕттӕ кодтой хъӕды ауадзынмӕ. Дыууӕ къуырийы размӕ сӕ клеткӕйы бакодтой ӕмӕ сӕ аластой Знауыры районмӕ. Любители животных появились, растет самосознание нашего народа. Они связались с Тверским центром по реабилитации медведей и по их указанию, по их наводке и по их методике пытаются адаптировать этих медвежат к природе. То есть обучают их тому, чтобы они могли самостоятельно в лесу находить пищу, чтобы они боялись людей, не подходили к ним близко и могли спокойно вписаться вот в ритм лесной дикой жизни. Очень приятно, что у нас в городе появилась такая группа людей. Дай бог, чтобы эти медведи, которые сейчас вот вышли из этой клетки, нашли обратно дорогу, а найдут они ее обязательно. И эти медведи выросли, и наша фауна обогатилась бы еще двумя молодыми медведицами, которые в будущем дадут потомство. И таким образом наша природа будет на нескольких медведей лучше и богаче. Дыууӕ къуырийы арсы лӕппынтӕ уыдысты клеткӕйы ӕмӕ сӕ абон ауагътой хъӕды. Лӕппынтыл цӕуы фӕйнӕ ӕхсӕз мӕйтӕ ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр уыдзысты ӕппынӕдзух хъусдарды бын. Ам ӕвӕрд ӕрцыдысты фотоахсӕнтӕ дӕр. Зилгӕ та сӕм кӕндзысты хъӕдгӕстӕ. Сӕхимӕ ӕрцыдысты дыууӕ къуыри сӕ бауагътонмӕ, сӕ ирмӕ ауагътонмӕ, уӕхтӕ куыд уынут, афтӕ смо Шагедер сӕмӕн ӕз ныр чахстам афтӕ хатын сӕхи. Къуырийы бӕсты через дих хӕссӕн хӕрд. Стецен цуской сӕ график фӕиддӕр кӕнджен, фӕдарддӕр кӕнджен. Уже уӕдмӕ дӕргъдӕр фӕзынджин хсынцъы дӕр рӕгъӕд кӕнӕ, мохъоли дӕр уже тагъд срӕгъӕд уыдженис. Кӕрдо, дунейы хӕринаг йӕ мидӕг къабузӕг, цъабли, тӕрс, кӕркъо. Стӕй арс иду все днёлшыдӕр хӕры, йӕ бон у бӕласыл сбыры сыфтӕр дӕр хӕра. Акцийы хайадисджытӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй райгуырӕн бӕстӕйы ӕрдзмӕ здахой аудгӕ ахаст ӕмӕ хъӕддаг сырдты ма куынӕг кӕной. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Азӕй-азмӕ кӕны популярондӕр, уӕлдайдӕр та фӕсивӕды хсӕн. Уымӕн ӕмӕ спорты ацы хуыз ахъаз кӕны бӕрндзинад ӕнкъарын, хъуыды кӕнын ӕмӕ логикӕ рауӕрӕх кӕнынӕн, стӕй иумиаг размӕцыдӕн. Абон шахмӕтты ӕхсӕнадӕмон бон нысан кӕнынц нӕ республикӕйы дӕр ӕмӕ шахматисттӕн хорз ӕнтыстытӕ зӕгъы нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Ӕрвылаз дӕр дыууынӕм июны банысан кӕнынц шахматты ӕхсӕнадӕмон бон. Растдӕр ацы бон 1924 азы арӕзт ӕрцыд шахматты ӕхсӕнадӕмон федераци. Уӕдӕй фӕстӕмӕ дыууынӕм июлы шахматты ӕхсӕнадӕмон бон банысан кӕнынц дунейы 180-йӕ фылдӕр бӕстӕйы. Хуссар Ирыстоны ацы бон нысан кӕнын райдыдтой 5 азы размӕ. 2015 азы нӕ республикӕйы зынгӕ шахматист Гобозты Валерийы ахуыргӕнинӕгтӕ сарӕзтой Хуссар Ирыстоны шахматты федераци. Уӕдӕй фӕстӕмӕ спорты ацы хуыз популярон ссис фӕсивӕды хсӕн. 5 лет назад, когда мы впервые сформировали Федерацию шахмат, то мы с большим трудом на первый турнир собрали 10 человек. Теперь уже при необходимости через 5 лет мы уже можем собрать 40-50 человек на наши турниры. Азӕй-азмӕ популярондӕр кӕны спорты ацы интеллектуалон хуыз. Ацы хъуыддагӕн стыр ахъаз кӕны куыд федерацийӕн йӕхи архайд, афтӕ ма нӕ паддзахады рдыгӕй ӕххуыс дӕр. По инициативе Министерства образования нашей республики шахматы ввели в общеобразовательные школы, в младшие классы. Также по инициативе ректора ЕУГУ Вадима Бутазовича в нашем университете открыта секция шахмат, где могут заниматься наши студенты. Никогда такого не было, вот сейчас у них такая возможность есть. Азӕй-азмӕ нӕ республикӕйы ӕвзонг шахматистты нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр, кӕцытӕн цымыдисон у ацы спорт. Шахматтӕ ахъаз кӕнынц бӕрндзинад ӕнкъарӕн, хъуыдыкӕнынад ӕмӕ логикӕ рауӕрӕх кӕнынӕн. Ацы хъуыддаг у тынг пайда, уымӕн ӕмӕ ахъаз кӕны сӕ иумиаг размӕцыдӕн. У нас дети предрасположены к шахматам, вот так же как к силовым, к единоборствам, к шахматам у них тоже есть способности. Я вот наблюдаю, вот, когда мы соревнования проводим, я смотрю за игрой как уже более опытных шахматистов, так и совсем юных. И предрасположенность у наших детей к этому виду спорта есть. Другое дело, что кто-то занимается больше, кто-то меньше, кто-то профессионально, а кто-то в свое удовольствие. И на этом вот уровень игры, вот поэтому он такой разный. Ацы къуырийы фӕуды уагъд ӕрцӕудзӕн уӕрӕх турнир тагъд шахматтӕй. Уый уагъд ӕрцӕудзӕн Стыр Уӕлахизыл 75 азы сыххӕсты цытӕн. Афтӕ ма хуссарирыстойнаг шахматисттӕ арӕх хайад райсынц республикӕйӕн ӕддейӕ уагъдцӕуӕг ерыстӕ ӕмӕ турнирты дӕр. Сотиты Фатима, Харебаты Арнольд, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон фыццӕгӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 15 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 16 градусы. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.